Cjapitul 12. La stele dongje e veve di cjase un cjochele. Cheste visite e fo curte curte, ma e fasè colâ il piçul princip intun grant lancûr. Ce fâstu? I domandà al cjochele, che al stave cidint devant di une biele rie di butiliis plenis. O bêf, al rispuindè, fevelant bas, il cjochele. E parcè bevistu? I domandà il piçul princip. Par dismenteâmi, i rispuindè. E par dismenteâ ce? Si informà il piçul princip, parcè che al tacave a fâi dûl. Par dismenteâmi che o ai vergogne, al pandè il cjochele sbassant il cjâf. E vergogne di ce? Al tornà a dî il piçul princip che al voleve judâlu. E vergogne dal gno bevi. E il bevidôr si sierà intun cidinôr infinît. Il piçul princip al lè vie pinsirôs. I grancj, di sigûr, inmò a son cetant stramps, si disè dilunc il viaç.